Mbuya mono omoriki oito bene Ndemo Stephen ase oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Ndemo Stephen boigo tomorekere amang'ana arengete na amakweri eyamate eyemo korwa ase ensemo ya Birongo eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Church ime y'ekaunti ya Kisii nigo naboigo bare nogoichana okonene maega y'omwana obo obwate emiaka 25 omanyekanete buna Everine Nyaboke oyio ore omorugio oye Dominic Nyundo gotoka y'ogoitwa n'omogaka oye Everine Nyaboke chinkomo akaba kagosira ose kagosiria obogima bwaye yayigokorekana amanyekana asare korigia omogaka oyio obete kagotama noe nabo omo county commander korwa ase ensemo ya Masaba North Hassan Bashir nigo atebire buna abanyanyimbo nigo bare chimbero komorigia omogaka oye ekero emeroberio yokomoenia Everine Nyaboke egenderete gokorekana aria ase enka yaye. Murder incident report that was reported at our station yesterday at around 9:40 am in that in a village within Keroma area that is around about 4 kilometers from the station that one Evelyn Emui, aged 28 years, was killed by her husband by the name Dominic Obaga Muranga, who is aged around 36 years old. Officers from this station actually visited the village in Boroba within Rigena location and they, stop, and they actually find out that the lady had severe cuts on the head and both hands. The body was removed to Ugucha mortuary, awaiting autopsy.